Guys, this is 1:20 a.m. in the midnight. Yes, they sent a cat to my house for an assignment. Look at it here. I want to video it so that you guys can see. They sent this idiot, this animal, this anumpama, this cursed being to my house to carry out an operation. E hook. Make I show una. Look at it. They sent this idiot to my house. Look at it, directly to my window. If you see the way this cat was crying like a human being, this cat was crying like a human being. I was like, what is all this? I think it came around 12. God punish you. It came around 12 on the dot. He came to my window and started crying like human being. And to the glory of God, I tell am say, this is your last assignment. You no go fit escape am. My hands are clean. I no do person. Person no fit near me. As you plot it, so shall it be unto you. Next time, if they say none of una come my house again, una no go come. I am too defended to be a victim. He that is in me is greater than he that is in the world. You no know where to come, na my house. You miss. There's always a last assignment, and this is your last assignment. In the name of Jesus. Una don fail. You never say anything. So, you know what I did? When I discovered that there is something hooked there, I went to get hot water. You get, this is 1:26. Yes, AM, midnight. The idiots come my house because dem dey see say I dey help people. They come to try. I am too defended to be a victim. I no do person. Nobody fit do me. My hands are clean. I keep saying it. Yes, see am. E dey there. The thing wey make am come my house, na im make am die young. If you see how this thing was crying, look, crying like a human being. You can imagine this idiot. Oh, he receive now. I easy. I no come easy. I no come easy. When I meet Aunt Esther, say Esther, this Esther get mind. Which you carry your rubber self comot here. Esther try very well. Omo, you need to see hot water. We dash am hot water, plenty, red oil, hot one. Yes. I no do person, person no fit do one. See, this exactly 12 on the dot. 12 on the dot. E appear. My window straight up, directly. Come dey cry like a human being. I say, blood of Jesus. Wetin be this? I started burning incense. I was praying, burning incense. Omo, e come hook there, e no fit comot. They come late. They appear for meeting, and they say, today na real house they come. Oguya gbera gbiju e. Thunder fire am. Easy, e collect e. E don dey pity am. Tomorrow morning, I tie am for bag. I go tie am for bag, come dig hole, bury am. They go so announce the obituary. That was what happened some time ago. This old bird just came to my house at the back there. The old bird just trap. I no know wetin happen. I just send the money, say trap, turn the next 360 before you know, fall for ground. E no tey, person wan know. E waka, e join im ancestor. I no easy. I no easy. As e come, e go join, e don join im ancestor. All right, guys, catch you.